Ja, Burm, sin mer beim Haus vom bösen Onkel. Stacheldraht, ja, do steigen mer nimmi. Zu meinen Hosen hin. Geil, schön, Fußmatten geklaut. Hinten auf und die Fußmatten. Ich brauche ein wenig Schutz. Und wie Schutz? Wart emol. Haut hin. Hol mich do. Ja, do drin is er, der Psychopath. Aber erst mal e bissel suchen, gell? Wichtiger. Sicherheitsnadeln. Das waren die Handschuhe. Dreimal en Schal. Einen Riemen. Ja, eigentlich is das e Gürtel, gell? Pass auf, die zweite Uhr. Schau. Das Parfüm. Nimm das do. War der Armreif, e Brenn, die Bürsten und e Säge. Do hinten. Jawohl. Damit kann ich den Onkel umbringen. Was haben wir da? Misthaufen. Da is was vergraben, ja. Wahrscheinlich hat er da die Tante vergraben. Absägen, kein Problem. Ja, wer liegt denn da? Ein leerer Betäubungspfeil. Einen Key. Das is auch noch. Ein Brunnendeckel. Ja, das passt schon mal nicht. Aber mit dem Brunnendeckel kann ich von rein. Im Fall der Fälle. Jawohl. Was soll das sein? Das Wohnzimmer. Gottes Willen. Schraubenzieher. Ein Dietrich, haben wir nicht. Möchte die Kabel durchschneiden. Was denn für Kabel? Nicht geladen. Ja, das geht nicht. Ja, Freunde, hört mal wieder aus. Ich hab nämlich den Schraubenzieher. Pass auf. Schraub ich die Klappen weg. Der Kühlschrankgriff, was tut der da hinten? Wie schaut da drin aus? Betäubungsmittel. Jawohl, ganze Ladung. Und ein Kürbis. Er könnt eigentlich das Gewehr lohnen, oder? Wird das? Geladen und feuerbereit. Der Schlangenkopf. Ja, das ist die Frage. Wen erschieß ich jetzt? Da möcht er was ausgraben. Ja, da is der Hund. Scheiße, Schaufel fehlt mir aa noch. Wart emal, der Kürbis. Geht das? Ja, was hammer dann da? Diese Töle. Ab damit. Pass auf, a Schaufel. Die hammer schon. Einen Fächer. Die wollt ich schon. Zwo Patronen hammer schon. Ein Schal. Die war der Fisch. Wo Schleifen. Da is die zwote. Der Herr Schal. Zwo Schläger. Der Mond. Die Feder. Das is a Feder? Mag ich nit. Die mag ich aa nit. Bürsten und Feder. Da die Bürsten. Jetzt fehlt mir grad die Feder, gell? Also ich hätt ja die da noch genommen, aber die möcht er nit. Zefix, die verzweifelte Suche nach der Feder. Also die Feder. Pass auf, dafür krieg ich dann Spaten. A Zang. A Horn fehlt da. Aha. Ja gut. Da muss ich wieder en Handwerker spielen. So wie meistens, gell? Der Schlangenkopf und der Key. Byrons Fesselschlüssel. Ja, pass auf. Das Ding erst mal durch. Perle, eins von drei. Oh Gott, das is aa noch. Byron, die Freiheit ruft. Ja, da kummt er. Pass auf, um mich rum. Nein, der Schaufel. Ja, Kabi. Kommt da draußen im Misthaufen versteckt. Was möchten ihr? Dietrich. Geht das mit dem Kabi? Nein. Ach, Byron, musst du noch gedulden. Komm gleich. Der Hausmeister muss erst mal das Kabi richten. Weg das. Scheiße, fehlt der Schalter. Ja, wie schaut's denn aus? Hammer was verpasst? Wo sucht denn ihr? Der Schalter an der Kellertür. Ja, wo is do e Kellertür? Ah, der do hummert. Oh Gott. Sieht der keiner. Aber gut, nemme mer halt den hier. Wenn sunscht schun keiner do is. Do fehlt der Griff, den hab ich natürlich dabei. Und das Horn. Pass auf, mit die Puppen. Perlen. Magst die zwei haben? Nick. Ich mag alle drei haben. Du, sag mal, Teddybär, wie schaut denn aus? Was hast du dabei? Einer bestimmten Farbe. Ach so, das war's schon. Die drei Perlen. Die knall ich do rein. Was is das, ein Dietrich? Schaut aus wie ein Sack. Was sagt er denn? Ach so. Ja und? Kann man das ausprobieren? Jetzt brauch ich. Passt das? Könnte passen, gell? Ach so, grad unten. Oder gegenüber. Aha. Das passt da her. Das sollte normalerweise da passen. Pass auf, zwei lange. Was nemm ich denn da her? Wobei, das könnte auch stimmen, oder? Aber das passt nicht. Was nemm ich denn da her? Den da. Nein, der passt auch nicht. Der stimmt. Jetzt sollten normalerweise die ersten sechs stimmen, oder? Der passt da hin. Der könnte da ja passen. Jawohl. Ja, da is er. We're fine. I'm sorry for bad-mouthing you. Kids these days have overactive imaginations. I'll take care of her. Now, leave us be. What? This time, the psychic was there for her. Liza's safe now. Her uncle can no longer hurt her. The girl's savior looked at her deeply, hoping to find recognition. After all, they'd met so many times in her mind. And there it was. Liza smiled. She'd never forget the one who helped her. The psychic could use an assistant, and who better to understand the distressed mind than someone who had been through trials herself? Liza needed meaningful work too. Okay, Leit, das war's mit Surface. Elizabeth hammer gerettet und en Onkel verknackt. Servus.